Esou wéi an deenen aneren Gemengen och, huet de Coronavirus och zu Kielen zougeschloen an dat ëffentlecht Liewe quasi komplett un d'Stoe kritt. Sou och hei am Betrib Voyage Demy Schandeler zu Keespelt, wou nach just e puer Linnebusse am Asaz fueren. En Zoustand, dee bis viru Wochen onvirstellbar war an awer elo leider ouni Alternativ ass. Informatioune kritt Dir nach just iwwer Telefon oder E-Mail. Déi ëffentlech Gebaier sinn zou. Wéinst der Viruspandemie huet de Bistum och folgend Decisioune geholl, All Gottes a Massdéngschter sinn ofgesot, Begriefnisser an Läichendéngschter ginn just nach am enkste Familljekrees an ouni Chorall an Organist ofgehalen. Et ass Fréijoer an och eis Spillplazen hu mer leider missen zoumaachen. Et ass natierlech extrem schued fir d'Kanner, mee wéinst dem erhéichte Risiko vun enger Ustiechung geet et leider net anescht. Et ass eng ganz schwéier Phas, déi vill Gedold erfuerdert. Mir ginn och Är Medikamenter an d'Apdikt sichen. Schéckt eis dofir eng Foto oder Scan vun Ärem Rezept un d'E-Mail-Adress phkielen@pt.lu oder per WhatsApp op de 691 50 52 72. A punkto Recyclingpark vun der SICA, deen den Ament zou ass, rifft de Schäfferot zu méi Solidaritéit op. Bei der Kollekt fir Offäll wéi Pobeier a Glas biede mer Iech entweder eng E-Mail op recette@kielen.lu ze schreiwen, fir eng zousätzlech Dreckskëscht unzefroen. Opgepasst, et ass nëmmen e limitéierte Stock disponibel. Eng weider Méiglechkeet wier, Iech mat Ären Noperen zesummenzedinn an déi blo an déi giel Poubelle gemeinsam ze benotzen. Mir maachen Iech drop opmierksam, datt déi genannte Poubellen net no Gewiicht berechent ginn, mee pro Kéier wou se eidel gemaach ginn. Eidelmaache vun den Dreckskëschte leeft ënner deenen normale Konditioune weider. Et gëtt och drun erënnert, datt den Depot vun Dreck, Materialien oder aner Objeten op der ëffentlecher Strooss an an der Natur verbueden ass. Bis op e puer Betriber, déi eng Permanence mussen assuréieren, leeft an der Kielener Aktivitéitszon guer näischt méi. D'Gemeng Kielen huet e Liewensmëttelservice agefouert. Heizou gehéieren Grondliewensmëttel, Hygieneartikelen a Medikamenter. Dësen Service riicht sech un Persounen iwwer 65 Joer, u krank Leit esou wéi och u Leit, déi am Gesondheetswiese schaffen. Eis Leit ginn zweemol an der Woch mat de Commanden um hallwer 7 an de Supermarché an liwweren duerno direkt aus. Aktuell leie schonn ëm déi 40 Commanden pro Dag vir. Fir dat mir är Akeef kënne maachen, rufft wannechgelift d'Nummer 30 91 91, Extensioun 206 oder 205 un oder maacht är Commande per E-Mail op populatioun@kielen.lu. Mir bréngen är Bestellung dann esou schnell wéi méiglech heem. Bei dëser Geleeënheet sief gesot, dass virun allem eeler Leit aus Risikogruppe sollen vun dëser Offer profitéieren. Dësen Appell riicht sech och un d'Leit aus dem CIPA an aus der Seniorenresidenz. Äert Iessen heem geliwwert? Kee Problem! Dir hutt iwwer 65 Joer oder wunnt alleng oder sidd vläicht krank? A géift Iech wéinst der aktueller Situatioun gären Äert Iessen heem liwwere loossen? Dann mellt Iech um Telefon 30 91 91 206. D'Bäckerei a Pâtisserie Jean-Paul Brisbois zu Kielen huet an der aktueller Situatioun vu méindes bis freides vu moies 6 bis owes 18 Auer an samschdes vu moies 6 Auer 30 bis 17 Auer owes op. Sonndes ass zou. Op eisem Internetsite vun der Gemeng Kielen, www.gemengkiele.lu, fannt der eng Lëscht vun Restauranten déi liwweren. D'Pizzeria Restaurant Bellissima zu Kielen ass ënnert der Telefonsnummer 27 32 50 26 ab 11 Auer moies ze erreechen. Si liwweren iech äert Iessen heem oder dir kënnt et och siche goen. Dëst mëttes an owes. Ënnerstëtzt si och an dëser schwéierer Zäit. Am beschte mat der Kaart bezuelen. All wichteg Informatiounen, wat de Covid 19 ubelaangt an och aner Saachen, Gitt Dir op www.kehlen.lu, Facebook, Instagram an SMS to Citizen gewuer. De Buergermeeschter Félix Eischen präziséiert, dass d'Awunner aus der Gemeng Kielen sech bis elo ganz gutt un d'Recommandatioune gehalen hunn an dofir e grousse Respekt un Iech allegueren. Weider seet hien, datt mer nach net um Enn sinn, d'Mesurë weisen awer lues a lues, datt se gräifen. Mee mir mussen awer weiderhi vill Gedold hunn.